Mi ta hopi contento, mi ke bisa contento, laga mi bisa satisfecho cu den un tempo cortico cu nos a anuncia cu e charla aki lo tuma luga, boso mes por a mira con yen e sala aki tawata. M'a comprende cu universidad mester a cera e aanmelding pasobra no tawata tin luga pa mas hende. Riba su mes e encuentro di e ombudsmannan tin su motibo su tras y tin e aspecto tambe cu naturalmente nan ta duna ondersteuning na Ombudsman Aruba, pasobra nos ta e instituto cu a wordo estableci mas laat. Dus mi mester di nan conseho y nan yudansa pa asina no solamente mi haciele bon, pero mas lihe posibel. Paso mas ayudo mi haya, mas steun, mas lihe mi por hacié, paso ya mi ta siña di mi no ke yama nan fout, pero e knelpunten nan ku nan pasa den dje, ami no mester pasa den nan. Paso ya nan ta duna mi conseho caba con mester hacié. Ke men den corto, m'a bisa hopi caba, pero den corto loke mi ke bisa ta ku e encuentro aki ta sumamente necesario. Mi coleganan a enfatisa esey tambe ku rond mundo por wak con den Reino, en todo caso di esaki, con bon nos ta traha hunto y tambe ku como Instituto Ombudsman di Aruba, ami sigur mester di dje, pueblo di Aruba mester di dje, pasobra sin nan, e instituto ta bay bin, pero e no ta bay bin mesun lihe si nan no yuda mi. Ke men esaki ta necesario pa loke mi ta bezig kuné. Hende tin ku bay kere den e institucion, e instellingen ku ta kai bou di institucion of bou, laga mi bisa bou di supervision, mi ta bisa fácil. Bou di supervision di institucion tambe tin ku bay costuma ku e idea ku nos por bin ki nan anto investiga un keho. Dus tur esey ta bay tuma tempo, pero mi ta optimista si, por ehempel, nos bay haya 1000 keho, anto 900 por a wordo resolvi, no cu rapport, no cu pero cu e persona a haya su contesta riba su peticion, e ora como institucion nos por ta successful 100%, pero nos por ta enigszins successful den e goal nan cu nos a set pa nos yega na dje. Pensamento ta cu e ta bay habri den 2025, hopi optimista, laga nos bisa medio 2025, juni, juli, pero mi tin cu bisa tambe cu no ta tur cos ta depende di Ombudsman Jurima. Tin cierto cosnan cu mi tambe tin cu tene mi mes na e landsverordening. Anto esey ta nifica cu cierto cosnan toch mi tin cu pone den man di, por ehempel, Staten, e begroting, e formatieplaats cu tin cu worden vastgesteld. Dus tin cierto cosnan nan tin cu cana nan caminda pa despues nos por haci algo cu ne. Ke men, ami por traha duro riba cierto cosnan, pero dado momento ora mi ta deponer, naturalmente, mi sa tambe cu bo tin cu keda bisa, "Ey, con leu esaki ta", pero e ta un proceso cu no ta 100% den mi man. We hebben vandaag wel gesproken over belangrijke onderwerpen die wij alle vier wel zouden willen onderzoeken. Nou, we hebben gesproken bijvoorbeeld over schoon water. En daar heeft eigenlijk iedereen recht op. En zouden we dat niet alle vier in onze eigen eilanden, onze eigen landen moeten onderzoeken en dat samenbrengen? We kunnen nadenken over mensen die niet gedocumenteerd zijn, hè, dus die problemen hebben met de immigratiedienst. We kunnen nadenken over, nou, er zijn zoveel onderwerpen. Kindermishandeling hebben we over gesproken. Vrouwenmishandeling. Maar we kunnen ook nadenken over wat studenten nog overkomt. Hè, als je van hier in Aruba naar Nederland gaat of naar een ander land om te studeren, helpt de overheid je dan goed genoeg? En zien we daar in de verschillende landen van het Koninkrijk dat we daar eigenlijk alle vier wat aan zouden moeten doen. Dus als we even goed nadenken, dan hebben we zo 5, 6, 7 onderwerpen. Zoveel dat we morgen moeten gaan kiezen welke twee we dan, of drie, we in het komende jaar gaan doen.